Mulane wong iku yo kudu diutang sithik-sithik tapi aja akeh-akeh. Paham? Jare Imam Sawi. Kok wong nek ora diutang iku malah sombong. Tapi nek diutang mari bingung. Lah sombong mek bingung iku cara dosa gedhe sombong. Mulane sudah bener sampeyan iki diutang kabeh wis bener. Perkarane sombong ambek bingung apik bingung. Dosane sombong ku gedhe. Mergo pangeran istilahno zate mawon sing sugih kaya ngono, Allah istilahno zate iku mangdalladzi yuqridu wa qardan hasan. Sapa sing gelem ngutangi aku dari pangeran. Lha wong pangeran ora butuh makhluke kok istilahno zate. Sapa sing gelem ngutangi aku. Nek gelem ngutangi aku sok ben tak saur luwe akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Amman ja'alal arda qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bainal bahraini hajiza. A ilahum ma'allahi bal aktsaruhum la ya'lamun. Amma yujibul muttarra idza da'ahu wa yakshifus su'a wa yaj'alukum khulafa'al ard. A ilahum ma'allahi qalilan ma tadhakkarun. Aman ana to tidak ja'ala ingkang gawe sapa man al ardo ing bumi. Digawe kororon ing nggon sing tetep kena nggo domisili, manane kena nggo koron nggon tetep. Manane manggon utawa gak gerak la kami du tegese ora gerak apa aret bi ahliha kelawan guncangno penduduke aret. Wa ja'ala lan gawe sapa Allah taala khilalaha ing sela-selane aret, ing sisipan-sisipane aret. Fima ing dalam perkara bena kang antarane aret. Allah gawe anharon ing pira-pira sungai. Wa ja'ala lan gawe sapa Allah taala laha maring aret utawa krana aret rawasiya ing pira-pira gunung sing tumancep jibalan tegese pira-pira gunung. Jibalan tegese pira-pira gunung ambata bihal ardo rawasiya jibalan tegese pira-pira gunung. Niku rawasi ya, guys. Sekedap-sekedap. Ben kula. Wa ja'ala laha rawasiya. Niku alif nun terus asbata. Oh, asbata. Sa. Asbata ingkang netepno sapa Allah taala biha kelawan jibal al ardo ing bumi. Ini sa niku bener ya. Alif sa mem ta. Asbata kang maringi kukuh sapa Allah taala, kang maringi tetep sapa Allah taala biya kelan jibal al ardo ing bumi. Wa ja'ala lan gawe sapa Allah taala binal bahraini ing antarane dua mata air nggih, dua segara utawa dua mata air hajisan ing pembatas. Binal asbi antarane air tawar wal milhilan air asin. Banyu tawar nak ketemu banyu asin niku ana pembatase. Layak tari tu ora iso campur apa ahdu masalah sijine bahrain bil akhar lan sing liya. A ilahun ana ta ana pangeran ma Allah sertane Allah. Maknane ra bakal ana bal aktsaruhum. Balik uta aki-aki kufar kula lamun ora ngerti sapa kufar tauhidahu ing nauhidna ning Allah. Amman ana ta zat yujibu kang nyembadani sapa zat al mutarra ing wong kang kepeksa. Kang posisi darurat. Ail makruba tegese wong sing susah alladzi kang massa ingkang gepok utawa ingkang mekenani ku ing ladi apa aduru apa bahaya utawa kelaran. Idza ta'ahu nalikane donga sapa wong, idza ta'ahu nalikane ngundang-undang sapa wong hu ing Allah utawa hu ing sing diundang maksud. Wa yaksifulan iso buka sapa wa taala as-su'a ing kaelekan anu saking wong wa nagairian saking saliyane wong. Wa tarulan gawe sapa taala kumi sira kabeh khulafa al ardi ing pira-pira dadi khalifah ning bumi. Al idhofa ta idhofa bi makna fi lan makna fi ayakhlufu tegese genti sapa kulo kornen saben-saben generasi. Al qarna ing generasi alati kang qablahu kang sedurunge hadal qarna. A ilahu ma Allah ana ta utahe pangeran ku ma Allah qalilan sithik banget. Qalilan ma sithik banget tadzakaruna gelem eling sapa ngakeh. Tata iduna tegese gelem ling sapa sira kabeh bil faqaniyah tadzakarun wa tahtaniyah yadzakarun wa fi lan ing dalam tadzakarun idghamu ta'dil idghamu ta'fid dal ing dal wa ma tema zaidatun zaidah qali lamma nggih mane nu zaidah qali lamma ditakliril qalil krana nyithikno barang sing sithik
Aman ana taidat yahdikum kang nunjukna sapa man kum ing sira kabeh yursidukum tegese nunjukna sapa wa taala kum ing sira kabeh. Allah gawe petunjuk ila maqasidikum maring tempat-tempat tujuan sira kabeh. Fi dzulumatil barri ing dalem petenge darat wal bahri lan petenge laut. Wa binujumi lan ke ngalap petunjuk lan anane perbintangan lailan ing dalem wektu bengi. Wa bi alamatil ardi lan kan pira-pira alamat bumi naharon ing dalem wektu rino. Wa man lan wong yursilu kang lepas sapa man to kang nugasna sapa man ariyah ing pira-pira angin. Ditugasno busron, hale dadi berita gembira bena di rahmatihi. Sedurunge terjadine rahmate Allah. Manane kudu amal matori sedurunge anane udan. Anane udan dialamati ana angin riyen sing ngatur peredaran mendung. Aila huma ana ta ana pangeran ma Allah sertane Allah. Ta'ala maha luhur sapa Allah ama sing perkara isyrukuna kang nglakoni isyrok sapa ngakeh bi iklan Allah ghirahu ing saliyane Allah. Aman ana ta tidak yabda'u kang ngawiti sapa man al khalqa ing penciptaan fil arham ing dalem pro rahim minut faten yiku dimulai saka sperma. Sumaya itu mongko nuli balekno sapa wa ta'ala hu ing khalqa. Badal mauti sause mati. Wa ilam ta'rifu senajan ta ora ngerti sira kabeh bil adati lan terjadine dibalekno. Kowe ora menangi tenan ketika manusa dadi nah sause dadi lemah. Tapi liqiyamil barohine krana jumenenge pira-pira burhan, jumenenge pira-pira hujjah alaiha alal i'adah. Wa manan wong yarzuku kang rezekeni sapa man kuming sira kabeh nasama isang langit bil mator iklan udan wal ardi lan bumi binabat iklan tanduran. A ilahum apa. Ana ta ana pangeran sertane Allah ela ya falu tegese ora nglakoni sing perkara mas sing perkara. Zikira kang den sebut sapa ma ora iso nglakoni sapa illahu kecuali Allah. Ela ya falu syai'an ma zikira illahu wala ilaha ma lan ora ana pangeran ku maujud mau sertane Allah. Kul ngucapo sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad. Kanjeng Nabi disuruh dawuh hatu burhanakum. Hatu nekakno sira kabeh burhanakum ing dalil-dalil sira kabeh hujjatakum tegese hujjah sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadiqina ku bener kabeh annama ya sartemene sertane ingsun ilahan ana pangeran fa'ala kang nglakoni sapa ilah sean ing perkara masa ing perkara zakara kang wis nyebut sapa Allah ing ma wa saluhu lan padha takok sapa kufaru ing nabian waktu kiamat saati saking waktu jumenenge kiamat fanazala mengko tumurun apa dawuh kullu ya'lamu man fis samawati wal ardi la ghaiba illallah wa ma yashuruna ayyana yub'atsun. Niki awal juz kali dosa nggih Pak. Niki awal juz kali dosa nggih niki Allah wasofa nafsa arrofa nafsa Allah mengenalkan dirinya sendiri. Dini rumakna tenan nggih dados wonten teori teng ilmu tafsir niku jenenge teori tanazulat. Ya, teori tanazulat itu teori orang di atas kemudian seakan-akan di bawah. Ya jenenge apa? Tanazulat. Tanazzul itu kata turun. Allah itu zat yang sangat-sangat kaya dan penguasa alam raya ini. Dan tidak tersentuh oleh makhluknya. Ewa semanten. Allah itu ingin dikenal hambanya dengan memperkenalkan diri bahwa saya ini yang menciptakan langit bumi, saya yang mengatur hujan, saya mengatur angin. Sehingga lewat Allah memperkenalkan diri ini, Allah berharap manusia itu mau mengenali Tuhannya, mau mengenali Tuhannya. Sebab itu ulama itu berpendapat sebaiknya orang itu mengenalkan jati dirinya supaya jelas. Allah yang Tuhan yang enggak butuh pengakuan saja mengenalkan dirinya sendiri. Mengenai wong itu yo kudu diutang sithik-sithik tapi aja akeh-akeh. Paham? Jare Imam Sawi. Kok wong nek ora diutang iku malah sombong. Tapi nek diutang mari bingung. Lah sombong mek bingung iku cara dosa gedhe sombong. Mane sudah bener sampeyan iki diutang kabeh wis bener. Perkarane sombong ambek bingung apik bingung. Dosane sombong gede. Mergo pangeran istilahno zate mawon sing sugih kaya ngono, Allah istilahno zate iku mangdalladzi yuqridu wa qardan hasan. Sopo sing gelem ngutangi aku dari pangeran. Wong pangeran ora butuh makhluke kok istilahno zate. Sopo sing gelem ngutangi aku. Nek gelem ngutangi aku sok ben tak saur luwe akeh.
Manane ngutangi Allah misalnya nyumbang kebaikan, cek madrasah, cek ulama sing mulang, cek masjid tapi sing digo sujud, ora sing pagere. Ini perlu kula terangno, saiki wong bangun masjid itu pagere apik tapi kamar sing go sesuci elek, ketoron sing bangun ra iso ngaji. Ini penting kalau terangno. Jadi wong niku kudu ana butuhe. Pangeran sing pangeran ae ngistilahno zate. Iku manggal ladzi yuqridu wa qardon hasan. Aqrada yuqridu maknane napa? Ngutangi. Sopo sing gelem ngutangi apa? Padahal jelas Allah iku ora butuh utang. Yang kamu berikan ke masjid dan madrasah itu milik Allah. Tapi Allah nyukuri. Dianggap kuwekmu sing dikekno Allah. Terus Allah matur nuwun, innahu ghafurun syakur akeh matur nuwun. Ini pelajaran bagi kita semua. Mulane Nabi iku badhe kapundhut, iku jek ninggal utang. Ambek wong Yahudi bisa. Mana kula nggih nate dipameri tiyang Gus bapak kula mati alhamdulillah gak diutang. Terus piye? Terus bus warga. Nah, aku seneng mati diutang, gak usah saged. Ya ben koyo umume wong akeh. Rata-rata mati Nabi ku diutang. Lah nek nak mati seneng diutang tapi ya jaga. Nggo syarat ngono ae, napa? Nggo syarat. Lho Nabi Abdul Khalqi, kabeh ahli tarikh sepakat Nabi wafat itu gadah napa? Utang. Ini ku gadekno 30 wasak. Ya semacam cara saniki gampangane 10 kilo beras Nabi itu untuk nafkahi keluarganya harus gadekno baju rompi teng tiyang napa? Yahudi. Iku gue pelajar. Nah, kalau nanti mau datang Ihya ngeten, dan itu semua kitab fatwane ngeten. Saya dapat ijazah dari guru saya sampai Nabi itu ngendikane ngeten. Al-anbiya wal ulama yajruna majrun nas. Kena ulama tenan, iku yajruna majrun nas. Kaya umume wong. Nah teng Ihya takbire wasairu bisairid du'afa sairul anbiya. Berperilaku dengan standar kaum du'afa umumnya orang itu kayak para nabi. Di Nabi itu badhe kapundhut itu ngendikane iku ora ana lara kaya kapundhut. Padahal wali-wali ini umat Nabi do kapundhut kaya wong turu. Tapi Nabi piyambak kapundhut sakit. Nah kula kadang-kadang ya kepengin mati iku ya rondo pas apik lah. Tapi kadang-kadang ya ora ben go karek pangeran. Mergo manusa iku susu ge tarif. Saya itu punya tetangga banyak daerah. Ketika ada kiai mati dino Jumat itu dipuji sundul langit. Seakan-akan yang mati tidak Jumat itu tidak keren. Ya kula kan pembela orang awam. Nah aku mati asal gak wae wong sarapan ngono. Mergo wae wong sarapan ngel-ngel lho, napa? Ngel-ngel. Kalau di konco cah Pasuruan ini kisah nyata. Dia itu lama jadi kiai tunggal, senengnya ra karuan, gak di pesaing. Ngono mati yo dekne tahlilan poin untuk salam tempel akeh, mergo gak duwe napa pesaing. Suatu saat ini lagi sarapan 20-an ana wong mati. Ngamuk deh. Jadi cah mati wae sarapan. Akhirnya dekne ngerti, ternyata kiai akeh luwih enak, mergo pas sarapan ora kudu dekne sing diparani. Gak wani lunga dekne, mergo kiai tunggal. Grono wong wis lara nemen ra wani lunga. Mergo dene kiai napa? Terus dene sebule enak kiai akeh wis wani lunga. Perkarane ora ana aku ya ana. Iya. Terus tak omong iki kiai sing fanatik mati Jumat. Mati Jumat biasa, gak apa-apa ya tetep apik tapi biasa rasa mbok dewa-dewa. Kok saged, Gus? Sing ngendikan fadilahe mati dina Jumat iku kapundhute dina Senin. Ayo, sing ngendikan fadilah mati dina Jumat. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Jumat apa Senin? Ya semono Kanjeng Nabi nabine wong akeh Senin. Jumat biasa, Pak. Karena eleke wong ngerduwe kebanggaan mati ra diutang bangga seakan-akan wong liya iku salah mergo mati. Wong biasa, dia sing tenanan ikhlas iki nek urip pangeran sing pangerane mislano dzate mangdal ladzi yuqridu wa qardon. Lan ulama-ulama do biasa ngaku ngalim, kok pangeran mengenalkan dirinya. Nabi nggih ngumumno ana Rasulullah, aku iki Rasulullah kok bantah. Kulo biasa ngaku, kulo niku wong alim kok bantah. Kecuali kaya sak dhuwure alimku oleh bantah. Saiki sementara ya anut.
Mergo nek arang aku wong ora ro identitas iku sapa? Kan gak jelas. Mulane tenggene Sarah Ikhya ana wong alim ditakoki, kula nu mboten saged napa-napa. Oh, maki-maki ulama. Kowe iku ulama maca Quran, maca hadis. Nek sing maca Quran ra roh apa, terus sing roh apa iku sapa? Sakire, ya wis nek ana aku alim lha yo ngono bener ya aku alim. Karena Allah itu arrofa nafsa, Allah juga mengenalkan dirinya bahwa Allah ngendikan saya pencipta langit bumi, saya pencipta ini itu. Sampai Allah nantang, nak pira percaya aku sing gawe, yo dudono sing gawe ku sapa? Aruni madza khalaqu minas samawati wal Pangeran itu fair. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah. Aruni madza khalaqu. Kalau kamu tidak percaya saya Tuhan tidak apa-apa, tapi tunjukkan Tuhan selain saya itu siapa, lalu prestasinya apa? Pangeran anggenya itu sentak ngamen. Ma asyadtuhum khalaqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Tidak apa-apa. Kamu mengatakan iblis Tuhan itu tidak apa-apa. Kamu mengatakan setan Tuhan tidak apa-apa. Tapi buktikan apakah mereka bisa menciptakan langit, bumi. Bahkan mereka tidak bisa menciptakan dirinya sendiri. Mulane nantang itu termasuk tradisinya pangeran. Mulane kena ada di ulama, kudu wani nantang. Mau coba ulama kudu santet wedi. Aku boleh ditantang dia. Jangan tak jajal kan itu. Ya wani tapi sing mati kowe tak omong ngene. Jajal lah wis nyantet aku. Tapi nek sing mati kowe yo jajal sih, ora wani itu. Pangeran di perhitungan bodoh-bodoh mateni aku, udah mateni gue, ora ono gunane. Tapi itu tradisi, bukan gagah-gagahan tradisi. Aruni itu ngertikan saya. Kalau kamu mengaku Tuhan ya ngertikan saya bahwa Dia menciptakan langit dan nah iya ya tak akoni ke pangeran. Jadi pangeran. Jadi itu biasa hukum tantang-tantangan ngoten. Kon buktekno. Aruni itu ngerti. Mulane masyhur ya tenggene juz 13 napa juz pinten niku sing napa ketika orang kafir menganggap Lata Uzza yang tercipta dari batu atau Yesus yang manusia dikatakan Tuhan, dari pangeran enggak apa-apa itu kamu katakan Tuhan. Tapi saya minta satu hal. Itu namanya siapa? Kul sammuhum. Ya napa kul sammuhum. Namanya itu apa? Ya namanya manusia. Yesus itu hampir melaku-melaku wong didarani manusia. Lata Uzza namanya juga batu. Terus ketika ada pangeran amtunab biunahu bima la ya'lamu fil ardi am bidzahirim minal. Masa Allah kamu ceritakan sesuatu yang hakikatnya itu tidak ada. Sekarang sampai saya tanya, kalau kamu melihat Lata dan Uzza itu kamu melihat batu atau melihat Tuhan? Batu yang dipahat, yang diletakkan. Jadi dari bahasa kelihatan, kenapa Lata di sini dekat Ka'bah dipahat, kemudian diletakkan, didudukkan, dihias, dimandikan. Pangeran kok di terus? Di itu objek, pangeran itu subjek. Pangeran kok diletakkan, dimandikan, dibersihkan, pangeran kok di. Kayak kita ini kan nanti mati ya dimatikan, dihidupkan. Pangeran kok di kan nggak bisa. Ya seperti Yesus itu. Yesus itu matinya apa? Disalib. Habis itu diangkat ke langit. Pangeran kok aman di terus. Pangeran yo yang meng. Pangeran kok di. Lha iku aneh. Malah dari pangeran mau takok amtu nabiulahu bima la ya'lamu fil ardi am bi dhahirim minal. Jadi dari cara ngomong itu kebenaran itu sudah kelihatan. Maka ciri utama kebenaran itu mudah dicerna di awal. Jadi kebenaran itu muyassar. Ciri utama kebenaran itu apa mudah. Ambido hiriminal kaum. Nah, terus balzina lil ladina kafaru makruhum basuddu anisabil. Cuma orang kafir itu pinter rekayasa. Dari rekayasa ini kemudian ada kekafiran massal, kekafiran yang masif. Ya kita ingat dalam sejarah orang menanamkan paham komunis itu kalau anak-anak kecil ditanya, silakan kamu memejamkan mata. Sana anak kecil memejamkan mata. Coba kamu minta permen sama Tuhan. Ya Allah, saya minta permen. Pon melek neh. Dikasih enggak Bu. Nanti dipejamkan lagi. Coba kamu minta permen sama Bu Guru, terus dikasih satu-satu. Dapat enggak? Nak, dapat. Yang ada Bu Guru apa Tuhan? Bu Guru, Tuhan enggak ada.
Itu rekayasa tertua manusia. Jadi untuk menghilangkan Tuhan yang nyata, mulai dulu itu orang kafir merekayasa. Itu disebut balzina billadzina kafaru napa? Makruh. Makruh itu rekayasa. Terus ngeri. Nah, kita hidup di dunia terutama ulama itu berhadapan-hadapan sama napa? Sama napa? Rekayasa. Ndi buktine nek pangeran ono, aku ndonga ya ora tau disembadani. Nek pangeran ono ora wong Islam luwih sugih tinimbang wong napa? Wong karwan nangis bumi gaweane pangeran kok. Buktekno pangeran kok ambek nasib dhekne. Nasib dhekne ora penting. Kadang Islam yo GR. Nasibnya dipertaruhno untuk mencari napa? Tuhan. Bukti nak wong Islam ora bener melarat-larat, wong kafir uripe kepenak. Berarti sing bener iku wong kafir. Wong pangeran kok dikaitno urusan apa? Urusan apa? Nasib. Itu keliru standar. Lalu kalau suwon jenengan dadi ulama, dadi wong sugih, dadi wong larat sing sopan. Pangeran mawon istilahno date mangdalladzi yuqridu wa qardun hasanan. Dewi Imam Sawi wa hadza min tanazulatil maula. Ini termasuk sopan santune pangeran. Pangeran yang enggak wajib sopan saja. Sopan santun. Lalu kalau pengen mati itu kok ora takdir kalau mati Jumat besenen. Ya setu ora apa-apa, kalau santai wae. Setu je Ahad. Sementing ora wae sarapan wae jare niku. Sarapan coklat sementing ora wae apa sarapan. Ya kok sampe nak delok ngoten kabeh. Nabi nak muji wong mukmin sing top ku sampe nak mati ra krasa. Nabi piyambak badhe kabundut koyo ngono perasaan. Nabi ngendikan fadilahe kabundut Jumat. Nabi piyambak kabundute. Akhirnya kiai-kiai sing fanatik Jumat terus mulai rubah. Lha Gus Bah tak angen-angen. Wong sing promosi kabundut Jumat malah kabundute. Tapi Nabi ra tau ngendikan promosi kabundut Senin. Ya mergo Nabi ne wong akeh. Mulane biasa, urip biasa, wis ora usah berlebihan. Nabi ku nak ngendikan utang wis entek ngamer. Wong mati diutang bisa ngene-ngene wis entek ngamer. Tapi Nabi kabundut ku diutang. Mulane umat sing diutang ya umat Kanjeng. Mak keterusan nggih senapa niku perkarane ra keterusan. Kulo apal hadis kata ini kita hadis gini. Nabi nya unik. Ada orang punya utang hanya 2 dinar. 2 dinar itu kalau 1 dinar 4,2 gram. Rata-rata ulama sekarang hitung 1 dinar itu 4,2 gram. Ini kan berarti 8,4. Ini Nabi rawuh kan nyolati mboten purun. Apa teman kami ini punya hutang? Iya ya Rasulullah dinaron, punya utang 2 dinar. Nabi itu langsung balik kanan. Balik kanan lalu Nabi ngendikan ke sahabatnya sallu ala sahibikum, kamu harus nyolati saudara kamu ini. Rungokno nggih. Nabi tidak nyolati. Tapi Nabi ku unik. Sekarang sampean saya tanya, andai kan Nabi mensolati orang yang punya utang, maka akan menjadi sunnah bahwa utang itu dianggap sepele sehingga umatnya sing kakean utangi bahkan sak dhuwure asete. Iku padahal ngutang mesti ono dzalime, kadang kan utang sama orang yang sangat membutuhkan uang itu. Paham ya? Artinya Nabi nak nyolati kan bela sing utang, padahal sing diutangi didzalimi. Kan kata nggih utang sama orang yang dadekno bangkrute sing diutangi karena dikemplang. Tapi kalau Nabi tidak nyolati, maka haknya jenazah muslim disolati tidak terpenuhi. Makanya Nabi separuh. Nabi kundur, terus tidak nyolati, tapi nyuruh sahabatnya sholat. Begitu juga orang bunuh diri, orang mati-mati yang enggak kebenaran itu kata ulama-ulama, sebaiknya tokohnya itu tidak usah ikut nyolati, niru Nabi, tapi umatnya disuruh nyolati. Makanya beberapa kali di daerah saya ada orang mati bunuh diri itu banyak yang enggak nyolati. Kalau nyolati, orang mati ini sing oplosan. Tapi buat toko kula mesti beda desa wong minyak wong. Orang mati oplosan ya ora wani nyolati, tapi banyak ulama yang berani nyolati. Gara-gara tadi janazatul muslim itu berhak mendapat sholat dan orang muslim mati itu wajib disolati. Tapi harus ada terapi supaya orang kapok, sebaiknya tokoh itu tidak usah ikut nyolat. Tapi masalah yang beruang terus GR tokoh. Akhirnya malah aku sing kangelan nyolati wong kabeh GR tokoh ora nyolati akhirnya. Nah sing wong alim-alim akhirnya nyolati kabeh mergo wedi nek ana jenazah tanpa disolat. Ya seperti itu Nabi itu memang
Hukum itu berawal dari Nabi ngendikan shollu ala sahibikum. Nabi sendiri tidak sholat tapi menyuruh sahabatnya menyolatkan. Malah nanti fakir ada istilah tauziul hukmi. Hukum itu bisa separuh. Yang satu untuk iling-ilingan bahwa jenazah muslim harus disolati. Yang satu iling-ilingan ada terapi supaya wong itu gak mati secara suul khotimah. Ya wes akhirnya, ya wes ada yang nyolati ada yang enggak. Begitu juga orang munafik. Orang munafik itu Nabi dia nyolati. Abdullah bin Ubay Nabi diaturi sholat ya sholat. Bahkan anak Abdullah bin Ubay nyuwun supaya Nabi mau ngidoni napa kafane ini Nabi ngidoni. Terus nyuwun jubahe Nabi supaya dipakai sebagai kafan. Niki Nabi dicoplokno jubahe iki dipakai kafan. Sampeyan santri ora tau to jubahe Nabi go kafan. Abdullah bin Ubay bin Salul sing munafik dipakai jubahe. Ya Nabi ya nuruti. Pas Nabi mau nyolati, Umar menghalangi berkali-kali sampai sudah di depan jenazahnya Abdul bin Ubay baru ada ayat wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum. Mat kamu jangan nyolati orang munafik. Pertanyaannya adalah secara fikih. Nabi dikandani Jibril kalau itu munafik dan perintah Allah resmi terdengar sharih mansus jelas. Lah anak kowe kan ngukumi munafik mergo sentimen. Mergo beda kelompok mbak kafir munafik. Lho iki untuk wahyu konti. Nabi dulu dilarang nyolati orang munafik. Ini orang munafik saya tidak mau sholat. Lah kowe sapa? Kowe ora nabi kok ngaku. Wong sul khotimah sing pirsa Allah tok. Nak rasul mungkin pirsa mergo dingertikan oleh Allah. Nah kita seorang mungkin setelah itu sahabat siapapun munafik apa enggak sahabat nyolati sama orang-orang tabi'in. Karena wilayah sirri ini wilayah Allah Subhanahu. Lho Nabi ono sing ngandani lan aku kowe. Ngono Gus mati sul khotimah mati newe krana ngene-ngene kok jenengan salati. Ya biasa iki wong Islam itu salati ngono ae ora repot. Soal tunggu di sepuro pangeran ora ya potongan donga-donga ora mandi ora ero. Kowe maksudno ora mandi kene nyolati ora mandi padha ora mandine. Cuma gue iling-ilingan nak hak jenazah muslim itu mendapatkan kalau dene salat mayit itu sing untung ya sing nyolati wong jare Nabi mati iku mau itu. Baru kae nyolati wong oplosan. Nauzubillah muga-muga orang ini kan lumayan kan terus wedi. Muga anak putuku ngono piye cah ya Allah, matur nuwun Gusti anak putuku ora narkoba. Tapi dereng kados napa mboten kan terus akhirnya kan dadi khauf, dadi napa? Oh, baru kae khauf terus. Ya terus apik. Jadi eling-eling ya. Malahnya pentingnya ulama di situ. Jadi apa yang dilakukan Nabi itu tidak mesti jadi hukum permanen. Karena Nabi kadang bikin hukum itu dua sekaligus. Tadi Nabi tidak mau nyolati, tapi Nabi nyuruh sahabat mensolati. Shollu ala sahibikum masyhur. Jadi ini pengertian kayak keluar jenengan. Terus agama itu harus selalu dijelaskan. Wong Allah mawon arrofa nafsa. Dia mengenalkan dirinya sendiri bahwa saya menciptakan lain. Kena iso ngaji ya kondo, nanti duit ya kondo. Jadi duit kalau betul gak ada, nggak mau. Kalau nanti kalau hitung, kenapa orang Indonesia itu tidak maju? Itu diantaranya mereka nanti duit ora kondo. Ora wa amma bi ni'mati rabbika napa? Ngel-ngel wong akeh. Misalnya saya punya santri 10, wali murid 10 sowan saya. Misalnya kalau kondo, aku alhamdulillah di duit. Di 2 juta berasku ya akeh. Kan gak kepikiran kiai ku mangan ta ora. Tapi nak kiai nemen sambat, kiai ora koyo PNS ngono digaji tetap. Nak kiai ora jelas kadang di dhuwit kadang ora. Wali muridnya kan terus mikir, iki pas di dhuwit ta ora. Kemudian pas kukur-kukur kok nang ra mangan. Tapi cara kula nak di dhuwit ya kondo, di ilmu ya ngono. Kula niku iso maca Fathul Muin, iso maca Fathul. Kula bolak-balik yo duwe sanate. Niku kula kepen ngaji Fathul Qorib. Akhirnya sing ngaji kula ya kok ada. Tapi nak kondo bodoh, ora iso ngaji kan ora ono sing ngaji. Nah, kowe ora usah kondo kan wis ketara. Maksudnya iki nak iso, maksudnya bakas nak iso kok. Maksudnya nak iso iku kondo, wa ma bi ni'mati rabbika no. Nanti nikmat iku kondo. Nek ora kondo kan dadi repot. Lah kiai-kiai wong ora maju iku gara-gara ora kondo. Merasa tidak mampu. Nanti kalau hitung kalian konco podo alime nanti kalau hitung.
alumni pesantren itu tiap kabupaten itu menurut saya itu ada 1.000. Pondok itu ada Lirboyo, Sarang, Tegalrejo, Sidogiri, pondok-pondok besar itu berapa. Itu yang 800 atau 900 itu merasa tidak bisa. Akhirnya gak mulang. Merasa tidak bisa atau kurang bersih atau kurang apa. Wong sing PD mulang kok terjemah, sing akhirnya gawe aliran ra iso ngaji tapi PD. Mulang nganggo FM nganggo wong krungu. Tapi bareng aliran iku dekne ra cocok komentar. Ora iso ngaji kok mulang. Ya sing iso ngaji ra gelem. Coba kalau orang 90 dadi dai kabeh ku ambles sing nganggo FM. Nggih betul. Lah barang anggar gak muncul sing muncul wong iya karena ilmu itu kayak fisika. Kalau ruang kadung ditempati satu fisik pasti yang lain tidak menempati di ruang itu. Nah sekarang ruang publik itu dipenuhi paham-paham yang nggak benar karena yang nggak benar itu berani ngomong. Yang benar mungkar-mungkar. Dari gak layak kayak jadi kasus kayak ngomong santri ya jajal mulang madrasah, sibuk mergawe, sebenarnya semapan lagi mulang. Semapan malah lali agama, ora lali mulang. Dia kulo merasakan. Kanca kula yang lebih sopan ketimbang saya, gak ngaku alim, suripe khusuk. Iku gak duwe santri kathah kados kula. Kathah kula. Kula ngaku ngalim biasa. Cara wong kan kuwatire takabur. Sing niat takabur sapa? Takabur urusan ati. Sing roh sapa? Ya takabur kowe, kok saged. Lah kula ora tau ngaku ngalim takabur. Gak ngaku ngalim akhire kan kowe gak mulang. Kira ngaku ngalim mergo piye? Ya mergo ora ngaku alim tawadhu. Ya berarti kowe ngaku tawadhu luwih sombong timbang aku. Orang merasa aku iso apa-apa kan, itu kan berarti dia merasa dirinya tawadhu. Merasa tawadhu itu lebih sombong. Wong kok ngrasa tawadhu. Ada ning hikam ono kata-kata man asbata li nafsihi tawadhuan fa huwa al-mutakabbir. Orang yang merasa dirinya tawadhu itu hakikatnya adalah orang sombong. Karena tawadhu itu harkat paling tinggi. Tawadhu itu harkat paling tinggi. Ono wong kok ngrasa tawadhu fa huwa al-mutakabbir ya dia itu yang sombong. Kowe di duit 100 juta, kulo urip kulo bisa mlampahi. Mlampahi piye? Kira wong njaluk sumbangan rawani wong muni melarat. Dadi wong aku melarat terus ngel-ngel wong akeh. Lah intine wis ngel-ngel wong akeh. Mulane bar ngaji iki kok kandha wong-wong kowe ngalim kowe sugih. Kok wong gak tetep roh alim mbok sepiro sugih. Orang itu pasti tahu proporsinya, ora usah kuwatir. Mosok misale Rogen ngaku alim terus kula wasaken ya orang ngarah tetep wong ngerti porsi ini. Paham ya, terus ini penting. Mergo Allah piyambak mengenalkan dirinya sendiri dengan segala kekuasaan. Rasulullah nggih ngaku ana Rasulullah, ana nabiyun lakatib, aku nabi ra ngarep. Dimaklumatkan. Imam Ghazali nggih ngoten, ketika ngarang Ihya diumumkan bahwa saya sudah punya Ihya. Said Zabidi yang nyari Ihya itu ketika ithaf selesai itu semua ulama Mesir diundang pesta besar. Belum ada pesta sebesar pestanya Said Zabidi ketika menyelesaikan Ihya. Wah itu nyembelih berapa sapi, semua ulama diundang. Kalau saya ke resepsi ini geger. Ya jenenge resepsi kita. Mulai kita punya ithaf itu sajian, tuhfah itu. Iki sajian untuk orang-orang terkenal. Lho kalau cara di duit ke barang-barang kitab ya apa syukuran, tapi umatku ngene kan harus mikir. Mikir. Biasa dulu, ulama. Saniki wong salah paham. Dadi nyongkone nak tawadhu iku apik. Padahal wau man asbata li nafsihi tawadhuan fa huwa al-mutakabbir. Kau tawadhu itu maqamun rafi. Kasta tertinggi dalam hidup napa? Tawadhu. Kalau orang mengklaim dirinya tawadhu fa huwa mutakabbir, berarti dia adalah orang yang mau sok takok iratan. Badhe teng Wonokromo teng Widukan putih. Wah, mboten ngertos lho. Mboten ngertos detaile. Ngono kok terangno akan nek. Mosok sak bodho-bodhone sampean takok kula sak carane salat sepundi. Misale kira terang ono ning masjid nek melok makmum sesuai ra iso. Ora kok kula mboten saged sami mawon. Carane salat ditampa pangeran piye jawab pokoke ikhlas. Lah carane ikhlas kudu wah salateh terus sesuai ra ikhlas. Mboten nak cara jenengan. Wah ana carane wong akeh pokoke ngono. Wis pokoke terangno ora iso salat pokoke. Pokoke terangno. Kliru Allah. Pokoke. Kanjeng Nabi seneng. Wong anggere ana wong tak kaya agama jawab wis anggere. Ana wong akeh. Iku wonten tiyang takoki Nabi.
Pangeran ning ndi? Fa asyarat ila sama, cawe do amat. Pangeran teng dhuwur. Nabi ya bener. Ya harus bener. Padahal kita tahu secara tauhid menunjuk tempat Tuhan itu tidak boleh karena Tuhan itu munazzahun anil khululi wal jiyah. Tuhan itu bebas arah. Tapi ono sahabat takoi, pangeran ning ndi, Jeng? Lho, teng langit Kanjeng Nabi. Ya, jare Nabi sih yo. Yo, karena wong muni nyebut langit itu pokoknya pangeran ning dhuwur. Dhuwur iku gak ino. Ibang jawab di sini kan malahnya. Oh, sok pangeran dituju. Utau dijawabnya ini, gak ada tempatnya. Lalu di mana? Malah panjang kan? Soalnya di atas ya. Kalau begini ditakoi anak kula sing SMP gara-gara itu ada guru non muslim senengane itu bikin keraguan pada anak-anak takok. Orang Islam itu tidak jelas kalau ditanya Tuhan bilangnya enggak punya tempat. Itu caca SMP kepikiran takok biha anak kula cerita biha takok kula. Pak sebaiknya jawab gimana? Ya bilang di atas saja. Karena ini yang bisa kita pahami secara fitrah manusia. Makanya istilahnya Quran itu aamintum manfis sama. Allah mengistilahkan dirinya itu aamintum manfis sama. Apakah kamu iman manfis sama? Ayursila alaikum hasiban. Yang jelas Allah resminya mengistilahkan zatnya itu manfis sama. Zat yang ada di langit. Istilah resminya aras juga di atas langit. Ar-Rahmanu alal arsis. Kemudian kita di internal Islam menjelaskan Allah itu tidak butuh tempat. Oke, benar itu. Karena tidak butuh tempat, Allah itu khalik, tempat itu makhluk. Tentu khalik tidak butuh makhluk. Ya seperti itu saja. Tapi kalau kamu bilang Allah enggak punya tempat, mesti orang masih ngejar. Lalu di mana? Pokoknya di mana-mana. Lurah banyak. Malah bingung tapi. Wah pidato nih Pak Zainuddin jadi NU enggak di mana, enggak kemana tapi di mana-mana. Bangunnya pangeran kau NU tapi enggak kemana tapi di mana-mana. Itu itu. Jadi sekarang tuh kepikiran gara-gara anak-anak mulai ditaskek ya, ada ngalami diragukan dalam beragama. Kalau eling balik ning Quran hadis, istilah resmine Allah niku pokok istilah ning dhuwur. Kowe nak donga nggih menengadahkan tangan ke atas. Cara kowe di nasib piye-piye mbok sing ning dhuwur piye ra roh. Nang Jawa mbok sing ngecat lopok, malah pengiran kok ngecat barang repot men. Terus pokoknya sementing kowe nglafadzno lafadz sing nunjukno takzim. Saya ulang lagi, sementing kamu mensifati Tuhan yang menunjukkan takzim. Ora usah mbok mafhum kalau Tuhan di atas berarti bertempat, kalau bertempat berarti butuh tempat, kalau butuh tempat berarti ora istighna, berarti ora qiyamuhu. Iku ora kowe tau ngaji kan. Iki bakas wong ora tau ngaji. Senengane kok bakas sing jelimet-jelimet. Mulane kula suwun, Allah nak nerangno dzate nggih sederhana. Amin tu manfis sama, amin tu manfis sama. Wa huwal ladzi fis samai ilahu wa fil ardi ilah. Kadang awan nerangno wa huwa wa fis samawati wa fil. Jadi Allah itu ya biasa saja bilang, aku yo ono. Anakku yo ning langit, aku yo ono ning bumi. Tapi aku iku sita, kul wa ahad. Ya sudah seperti itu. Jadi kula dicoba tenan waduh. Kula suwi ra kepikiran, kula tau fite waras. Kula nebet kandhane cak SMP wingi ya kepikiran juga. Allah itu di mana? Kula eling hadis bahwa ada amat ditanya Nabi untuk ngetes dia mukmin ndak. Ketika ditanya aina Allah, fa asyarat ila sama. Sama Nabi dibenarkan. Ya sama Nabi napa? Dibenarkan bahwa Allah itu di atas. Tapi kira usah mikir lalu Allah duduk di kursi. Kursinya itu dari singgasana gini terus buleten wis ora usah mikir. Nah Imam Ghazali le mikir gampang. Aras itu diciptakan Allah, kursi juga diciptakan Allah. Kalau diciptakan berarti aras dan kursi yang butuh kudrohnya Allah, bukan kudrohnya Allah yang butuh kursi yang aras. Ya semono ae biasa wae ora usah ribet. Wong aras masih kondange koyo ngono diciptakan. Kursi yo diciptakan. Nah, bangsa di wis pokoke yo di itu objek. Daripada kayak muni Allah ada di mana-mana terus cilik-cilik malah takut rak banyak malah disimpul waduh repot bener. Kalau di mana-mana dia nyimpulane kalau gitu banyak malah repot meneh. Yo nang tasawuf malah bingung none. Allah ada di hati baru saya malah repot meneh. Nah makanya Allah sekarang mensifati dirinya sanad Quran era sanad semacam-macam. Allah itu sapa zat yang menciptakan langit bumi. Allah itu siapa yang bikin bainal bahraini hajiz. Allah itu siapa yang yujibul muttarra idza
Tidak, Allah itu siapa yang wayak sifus su. Ya sudah seperti itu saja. Jadi menerangkan Allah itu terangkan lewat reputasi Tuhan atau ahwal ya, atau af'alullah, bahwa Allah itu yang menciptakan langit bumi yang ya sudah seperti itu. Hindari ngomong Allah sing mengarah ke hulul dan jihad, bahwa Allah itu butuh tempat, butuh apa. Eling-eling tadi kalau suwun sing ngaji kula niku nyifati Allah kama wasofa nafsa, sebagaimana Allah mensifati dirinya sendiri. Ora usah mikir macam-macam. Saniki nu paham wis macam-macam. Terus dua paham ini menjadi kelompok besar, yang satu disebut ahli sunnah yang takwil, yang satu disebut ahli sunnah yang tafwid. Takwil itu semua sifat Allah yang ada di Al-Quran ditakwil, dianalisis supaya Allah itu tetap mukhalafatul lawatis, bahwa Allah itu beda dengan wahyu. Tapi kalau menurut paham Ahmad bin Hambal yang diikuti Ibnu Taimiyah, kemudian jadi tren ulama Wahabi, itu ditafwid. Ya ditafwid itu misalnya ya dua fawqa aydihim, utai tangane Allah sandure tangane wong akeh. Berarti Allah di tangan, ya tapi ra koyo tangan wis ngono terus pokoknya. Karena ayat seperti itu tuh saking banyaknya, saking nopo? Banyak. Ya sudah seperti itu. Tapi kita yakin nak tangane Allah ora koyo tangan. Mergo tangan wis dadi bahasa dari Imam Syafi'i. Tangan wis dadi bahasa. Dadi ora kudu tangan yang bentuk fisik sing mbok mangan iku mboten. Misalnya tangan-tangan raja, manane ya kekuasaan raja. Misalnya lempar batu sembunyi tangan. Tangan bisa disembunyikan ning ndi. Pokoke wong ora tanggung jawab jenenge lempar batu sembunyi tangan. Wong nek dadi bahasa iku ora ono maknane. Ya. Makanya teorinya Imam Syafi'i itu sederhana. Sesuatu yang sudah menjadi bahasa itu ora perlu ono maknane, pokoke ngono. Pokoke ngono. Wis pokoke ngono. Ya pokoke. Kalau beri beberapa contoh. Kalau ada kasus di Wonokromo, kemudian intelijen di Jakarta tahu. Bahasanya kan kasus di Wonokromo di Bantul diketahui oleh Jakarta. Terus kita takok, diketahui nganggo apa? Ya nganggo moto. Mosok Jakarta iso delok. Ya diketahui manane roh, nggo roe nganggo apa pokoke diketahui kok takoke kudu nganggo. Berarti kadang-kadang wong teke terlalu banyak khayal, diketahui, tahu itu harus pakai alat. Alat itu mata. Kalau jauh berarti tidak tahu. Yo kasus maknane Quran nganggo ngono edan bareng dari Imam Syafi'i. Wong ape edan wae aja. Ape edan wae kok aja. Dia sudah seperti itu. Ya kalau orang jalan kayak haji dari dawuh pangeran ya ngoten. Syaratnya haji mlaku maring Baitullah. Wong numpak mobil ya jenenge mlaku. Terus kowe apa Jumatan? Orang kalau ke Jumatan itu dihitung jalannya per jangkah sakmene. Nah numpak mobil piye oleh itu? Ora ono jangkaane. Berarti puterane rodo. Wis rasa ngono pokoke wong ngger maro masjid ku ono ganjarane. Senengane kok takok jelimet. Jadi agama itu tidak seperti itu. Makanya dari Imam Ghazali, wong memahami agama ojo bayangno koyo utek elek pating krenting terus akhirnya agama itu dadi ruwet. Ini kalau nyontakno bolak-balik. Kalau nyontakno bolak-balik dan saya sangat banyak belajar kitab fikih dan fatwanya seperti saya ini. Saya kan berkali-kali ngomong, sekarang imam itu di depan. Soft paling baik itu soft awal. Baru agak baik soft kedua, kurang baik lagi soft ketiga. Wonten sing usul, kula nu eling pas ini saya masih roh S1 ada yang usul Gus, kalau sudah tahu yang baik soft awal, kenapa desain masjid itu memanjang? Harusnya selatan utara yang panjang supaya soft itu awal semua. Selama masjid itu memanjang ke timur pasti ada soft 2 dan 3. Jadi cara dene masjid itu nyelirit ngalor ngidul. Ben kabeh soft itu awal. Bagaimanapun ada soft sani dan salis, soft 2, 3 itu karena ujiannya didesain memungkinkan ada soft. Coba kalau didesain hanya satu soft memanjang selatan utara, pasti semuanya soft awal. Terus ada urutan dalam itu, yang paling afdol yang an yaminil imam. Jadi yang kanannya imam lebih afdol ketimbang an yasaril imam. Berarti imam itu kondak kok pol kidul.
Selagi imam di tengah, Gus tetap ada yang kiri. Nah, Ben Abdul Kabeh imamnya dakok pol kidul, biar semuanya yaminil imam, semuanya sisi. Berarti imamnya pojok kidul, masjidnya selatan utara. Abdul Kabeh mergo saf awal, kabeh an yaminil imam. Tapi agama maksudnya orang ngono iku. Soalnya tak takoki. Lah nek ngono paling afdal di. Nek wis didesain masjid ngono paling afdal. Sing paling parek ya ngono rubet imam ya. Agama itu tidak seperti itu. Mana ketika Nabi halakal mutanatiun, orang yang memperjeli dalam agama itu rusak. Mata itu dijerok-jerok, no agama itu dijerok-jerok. Itu udah dibulet. Saking kuatire Allah iku gak nempat terus sampai darane Allah ning dhuwur gak gelem. Aja darane Allah ning langit kok darane Allah di tempat. Padahal sama-sama punya resiko ke darane Allah di mana-mana kok cilik darane Allah itu banyak. Sama-sama punya resiko. Makanya kita dilatih Tuhan nyifati Allah ora usah bakas ngono-ngononan. Pokoke Allah yang ngasih rezeki kamu, Allah yang menciptakan langit bumi, Allah sing khalaqa ngene, sing ja'ala ngene yang seperti itu. Makanya kalau di sanad sangi bapak didawi guru-guru ini, nur kena nyifati pangeran koyo apa nyifati date ning Quran wis ora usah neko-neko. Ini beliau ngritik paham ilmu kalam itu ilmu sing jelimet bakas pangeran. Akhirnya tambah bulet, tambah nopo. Karena ngedari Allah tempat di atas. Akhirnya mau darane Allah di atas. Mereka menghindari kesannya Allah butuh tempat. Akhirnya terus Allah tidak butuh tempat. Allah enggak di tempat. Nah, lalu di mana? Ya enggak di mana-mana. Ya di mana-mana. Bingung kabeh kan cilik kan sing ngaji tauhid kan. Nah, mulang tauhid cilik semoga. Ya jenenge Allah semaringi gawe langit bumi. Aja permen, kok permene ra entuk permen cilik-cilik. Mereka nak gawe langit bumi. Guru TK kan iso ngekei permen. Tapi nak nyifati Allah sing gawe langit bumi. Apa guru TK bisa bikin langit dan bumi? Kan ra iso. Lah ya mau nak guru TK gerwani kan. Ayo minta sama bu guru terus dikasih permen. Berarti yang ada bu guru apa Allah? Yang ada bu guru. Nyatanya Allah tidak bisa kasih permen. Mulane contohnya aja permen. Allah sing gawe langit dan bumi. Nak bu guru TK itu Allah berarti iso gawe langit. Jadi rasa bakas apa? Permen. Bahaya ya. Ya apa? Bahaya. Dileng-eleng itu terus kalau suwun sangat mengenalkan diri sendiri itu baik. Ya jadi niru ada di pangeran teng Quran itu mengenalkan zatnya nopo sendiri. Itu ada yang mengenalkan secara hakikat, ada yang mengenalkan secara tanasulat. Tanasulat wow. Apa mengistilahkan dirinya intan suruwaha yang surkum. Jong kowe nak gelem nulungi aku, apa kowe tak tulungi. Kan aneh wong Allah zat yang tidak butuh kok mengistilahkan dirinya kamu menolong Allah. Mangdalladzi kuriduha kamu ngutangi. Mana tidak apa-apa misalnya ono kiai diutang sithik-sithik ya ora apa-apa, penting aja akeh-akeh, penting aja nglangkai asete. Nah, asete 10 juta ya utange yo. Piro Mas pantes sih? 2 juta. Piro? 2 juta apa 9 juta 900. Berarti susuk to. Enggak cara fikih sing penting utang itu enggak ngelebihi asetnya. Itu yang jelas boleh. Asal jangan sing percaya oleh lan aran sing percaya kan ya rantung. Ya rasa kuwatir Gus kok ngolehno utang. Lha diolehno Allah nek ora sing percaya tetep ora kasil. Dadi ora usah kuwatir. Masuk diolehno nek ora ono sing ora percaya kan. Karena tadi kulon bolak-balik ngaji ngeten ben wong ngrasa suci. Nabi itu begitu antinya sama utang, tapi cara lahir Nabi itu ketika kabundut itu punya tanggungan dengan Yahudi meskipun dikai jaminan baju napa rompi. Ya sudah seperti itu. Nabi yang ngendikan syarat imam sing iso maca Fatihah ngene-ngene, tapi itu standar ideal ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawa'an fa afqahuhum. Imam sing macane Quran paling bener. Nek wis padha Qurane padha bener sing paling alim fikih. Itu Nabi ngendikan dengan standar ideal, tapi Nabi nate ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ke makmum sapa wae sementing imame nglafadzno la ilaha illallah. Dadi ana standar ideal, ana standar sosial. Urip nek iso mati ora usah diutang. Tapi kok ora diutang nang malah anak mati.
Kathah yang goblok ngoten. Senin niku ora ana sing nggo tuku beras. Dekne mau utang. Mergo utang tabungane beras. Lah akhire anake dina Senin ra mangan gara-gara bapake wedi. Iki goblok ta zuhud. Sama tak takok, iku goblok apa zuhud? Goblok. Jadi ana zuhud ana goblok. Mana dari Imam Syafi'i, ana wong kok tasawuf. Iku mulai subuh cek waras, zuhur wis wajat tahu Ahmad. Engko zuhur wis Ahmad, uteke wis kumpruk. Imam Syafi'i saking gedhinge tasawuf jare. Wong kok tasawuf subuh, iku ora usah ngenteni ngasar. Zuhur wajat tahu Ahmad. Zuhur wis nopo? Kumpruk Ahmad. Saking gedhinge Imam Syafi'i ben tasawuf. Tapi tasawuf sing goblok ya wow, misale ana wong anti utang. Lho anti utang yo oleh wong. Tapi kan terus misalnya anake Senin loro ra diobat nomor perkarane wedi utang. Niku goblok apa hati-hati? Yo goblok anak loro ora diperiksa mergo wedi. Imam Syafi'i itu mencontohkan sekian. Yo ora usah ngono, urip ora usah ngono. Pokoke utang yo dihindari pancen masalah. Tapi nek suwaye utang mergo ana darurat syar'an. Nah kecuali ngene, Mustafa ape utang mergo biasane sarapan pizza ira sarapan utang ah, nggo sarapan pizza. Lha iku gendeng jenenge ora utang kan. Wong demi hal sing sifate sekunder sing gak penting direwangi napa? Makanya fatwa saya dalam masjid ya seperti itu. Sekarang tren apa boleh uang zakat diberikan masjid? Kalau jawab, menurut Imam Qofal sabilillah itu artinya bisa masjid, bisa loh ya bisa masjid. Tapi masjid saiki ku lucu. Nak masjid digo sujud to nggon sesuci, misalnya alat-alat mandi lah, pokoknya sing digo sesuci ini cara kula gak masalah. Kadang masjid itu ning desa sing Jumatan arang-arang menarane wae ngentekno dhuwit 200 juta. Pak Gerin entek 200 juta. Lho kamar mandi sing kira-kira entek 50 juta iku cek nganggo sandal. Tutupe keran iku kadang coplok. Kalau menurut saya masjid itu satu paket dengan tohar. Mergo syarat saya sholat itu nak sucine sah. Mulane ning gone masjid itu Allah nyifati fihi rijalu yuhibbuna ayyatatohar. Masjid yang baik itu siapa? Masjid yang di dalamnya itu banyak orang-orang sing sesuci. Saiki paket sesuci itu melibatkan air. Kalau airnya baik, alat sesuci baik, berarti masjid itu baik. Nah, saiki akeh masjid menarane larang, pagere larang, lampune wis sangka granit wapi sangko macam-macam. Tapi alat sesucine elek. Iku ora oleh. Jadi enggak bisa masjid sekarang sudah selera kayak pagar, kayak batu granit sing tingku keramik macam-macam. Nak sing motor yang pokok, tempat sujud sama alat sesuci, tapi kan enggak masalah pakai zakat. Tapi nak sing ora motor yang tidak menurut saya itu masalah. Nah itu kalau ulama tahu bedanya. Zaman saya pikir masjid-masjid saat ini kan dibangun miliaran, sehingga sujud ya sudah seperti. Wes ngono mau gue jogot jam. Lah masjid dikunci mau demi melindungi jam. Masjid 2 miliar melindungi jam sing regane mau 1 juta. Berarti dikunci demi melindungi apa? Jam. Mungkin negara masjid pelindung jam, mereka. Ya masjid buka wae, paling gak ana nggon salat. Dan cara kula haram masjid dikunci sing sampai wong ra iso salat. Piye-piye wuqifa li salat, masjid itu diwakafkan untuk jadi kalau ruang dalam itu dikunci, tetap gerbang harus dibuka supaya andekan orang salat itu bisa ning terase atau pokoknya minimal ada kamar mandi 1 yang dibuka. Karena masjid itu diwakafkan untuk kecuali sudah kasus real banyak preman, banyak lonte misalnya tidur di situ, beraktivitas maksiat di situ. Kalau real, sarannya bukan tuhmah, real, itu baru boleh. Kalau kita ngalami ada orang lapor bahwa masjid yang di perjalanan karena sepi dipakai pacaran macam. Kalau real, sarannya tidak tuhmah itu boleh. Tapi kalau tidak boleh, wakofe wong tiga sholat. Barang ngono mung, kalau bolak balik lu ngomong mandek, ngono masjid mandek wis sholat, boleh kuncinan kabeh. Bolak balik. Iki panitia nih, iso ngaji tau ora? Sing wakaf bisa akeh kan? Karena sing tepan sing kabeh salat wali tau ulama gede kan rugi tenan. Gak sedo disolati ulama kan. Gara-gara kok dikunci. Takok ya rasane, nak dibuka niku Gus. Jame ical. Oh, dados masjid teng mriki digawe kangge nglindungi jam iki. Ya dikunci demi nglindungi. Jam mbek mik kan paling.
Nah, cara kula setengah-tengah ngoten nggih. Ya oke lah yang di tengah itu gitu kunci tidak apa-apa, tapi tetap teras-terasnya bisa dipakai nopo sholat. Pipi itu diwakafkan untuk nopo sholat. Memang banyak kasus ya, misalnya orang nakal di situ, untuk daerah pulau mau kata pengurus masjid cerita pulau, kata gusti yang badhe ngising kebelet teng omah, niku mau masjid badhe ngising, perkara ini WC ini bukaan, neng omah raduin nopo, bar ngising ya mulai, bar saya pulau nanti disomasi. Kulon pengurus masjid tuh gak jadi. Saat aku lah sing ngono iku piro sak desa. Sekawan, Gus. Lah sing moro masjid sampai salat 20. Lah yo 80 kok kalahno mbek wong papat. Perkarane walian bareng dikunci walian sing ape jamaah. Kudu bisa mlayu mulai perkarane masjide dikunci. Lho kula nu kiai tenan dadi sering wonten yang lapor macam-macam. Ya saya dengar betul, syarat kiai harus mau mendengar. Podo-podo nyata. Terus aku lihat di panitia milih ndi? Ya bila dibuka ya ngomong pulau kok. Jadi parah. Nah kalau seperti itu harus kita mikir maslahat dan madhar. Ya maslahat dan madhar. Di global ini malah jika bangun dengan uang zakat dan nggak ada pilihan zakat itu kalau bisa memang jangan dikasihkan masjid karena pendapat sabilillah sabilil khair itu minoritas sekali dalam fikih. Tapi kalau masjid itu dengan makna tempat sujud atau tempat sesuci yang mendesak untuk kepentingan sholat, kulolah longgar. Ya, yang saya ulang lagi, yang mendesak untuk kepentingan sholat. Nah, pagar, menara, keramik-keramik mewah itu tidak terkait dengan mendesaknya sebuah masjid. Nanti kalau suwon sing ngaji kulo, misalnya bangun masjid nomor 1 alat sesuci itu kudu ideal. Idealnya gini loh, bayang no sing roh sesuci lah jadi suci. Kayak ulama-ulama dulu tuh, orang kalau mau ke masjid pasti ngelangkai air yang lebih dari 2 kolah. Paribasane cacilik sing ra najis wae gelem ra gelem sikile ijik mergo ngliwati. Dan kalau sekarang itu udah usum ya karena orang sekarang engkek kesehatan itu udah steril wis ono krane lho. Wong saiki ya engkek ra karuan. Ono steril lho macam-macam. Boh mari kuman boh. Tapi itu penting. Piye-piye sifate masjid itu fihi rijalu yuhibbuna napa ayat atau haru masjid yang baik itu diisi oleh para penghuni sing seneng napa sesuci. Tentu sesuci itu alat utamanya napa air. Jadi ini kula fatwa tenan. Kalau seperti itu enggak apa-apa. Tapi sekarang masjid kan gagah-gagah. Wagere wong mewah-mewah tulisane gawe gede lampune mewah tapi ra ono sing ngiseni. Gagah ora karuan. Nah itu yang maksud itu yang kata Nabi alamate kiamat itu sebenarnya umatku naik berlomba-lomba bangun apa? Masjid. Tapi kalau bangun yang tempat sujudnya, tempat toharohnya itu bagus. Ya mergo fihi rijalun yuhibbuna apa? Ayat atau tohar. Mun kula terusno. Wasa'aru lan takok sapa kafir Mekah ing Nabi an waqtis qiyamis saati, saking wektu kapan terjadi kiamat. Fanazala mengko tumurun apa kullu ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illallah. Kul ngucap sira Muhammad la ya'lamu ora ngerti sapa man wong fis samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Minal malaikati saking malaikat wan nasilan manusa al ghaiba ing barang wae. Emat sing perkara go bakang goe popo ma andum saking para manusa lan malaikat. Illallah kecuali Allah. Lakini lahu tetapi nek Allah ya alamuhu ngerti sapa wa taala ing barang kowe. Wa ma yasuruna lan ora bakal ngerti sapa wong akeh kufaru Makkah tetesi kafir Mekah galurihim. Kaya liyane kafir Mekah ayana pasun kapan diterjadekno iku kabeh waqta yu pasun. Tegese kapan iku ditangekno sapa wong akeh. Balid daroka ilmuhum fil akhirah atau bal adroka ilmuhum fil akhirah. Adroka biwasni akromani buatan kiro ayat kita. Gimana hal adroka? Wa fi kiro atin ukhra iddaroka balid daroka. Bitas didal katus kiro ayat kita balid daroka ilmu wa asluhu ti asli iddaroka kita daroka ubdilat diganti apa tahu tak dalan ing dal. Wa dhimat antene dhomno apa iki lah. Dal fi dal ing dalam dal. Wastu lipat nanti tarik apa hamzatul wasli apa hamzah wasal. Ebala wa walahiko tegese tu mekolan untuk tata ba wa talahaqo. Tata ba terus menerus talahaqo saring susul menyusul. Apa ilmune wong akeh fil akhirate dalam akhirat. Biya tegese dalam akhirat. Hatta salu sing takok sapa ngakeh an wekti majia saking wektu terjadine kiamat. Tegese ora ana apa alam perkara kadalika kaya persangkaane tiyang kafir. Balung balik te wong kafir fisaken ing dalam mamang minha saking terjadine kiamat.
Balhum balik uta wong kafir minasang kiamat tu amuna iku picek kabeh. Jadi Allah nek duka ngendikan wong kafir iku picek, manane picek ora picek fisik, ora mengenali kebenaran iku. Jenenge napa? Picek. Mane kadang ulama iku yo kasar, manjen kadang Quran nek duka yo kasar, sumum bukun umyun, wis picek budek kopok. Picek budek kopok elek terus. Wis Allah nek duka yo ngoten. Balhum min amun, dasar picek angel lan terang. Min amal kolbi saking yaitu biceke ati atau min umil kolbi saking biceke ati sama di amal kolbi itu umil kolbi. Wa te dawa iki ablagu le balik mimma tinimbang dawa koblau kang sedurunge iki wal aslu itu amiyun. Sangka dawa amin ustusilat den anggap abot ustusilat dianggap abot apa domatu doma ane jai sange ya. Panukilat moko den pindah apa doma ilami mimaring mim. Ba'da hadfi kasratia sause buang kasrene. Wa qala lan ngucap sapa ladina kafaru sapa wong kafir edan kelan maneh ingkaril basi ing dalam ngingkari terjadine pas. Oleh ngucap aida kunna ana ta nalikane te kita uturoban rupa lemah wa abauna lan yo bapak-bapak kita. Aina ana ta te kita lamu khrajuna bakal den tangekno kabeh nal kuburi sanging kubur. Lakatu ita teman-teman den janjeni kita hada iki lan jadi nahnu yo kita wa abauna bapak-bapak kita mengkobul sanging sedurunge iki. In hada ora ana ta iki wila satul awalin kecuali napa cerita-cerita sing wis kelewat. Terus Nabi pancet senengane cerita nak sok ben wong ditangekno saka kubur. Nyatane mbah-mbah kita mati nganti saiki ora ono sing tangi. Cara berpikir tiyang napa? Cara berpikir tiyang napa? Kafir. Jam ustura. Utai lafat asatir jam lafat ustura bidomi lan doma. Ma tegese perkara sutira kang den tulis sapa ma. Binal kisbi sangking pira-pira kedustaan. Kul ngucap sira Muhammad siru lumapa sira kabeh fil ardi dan bumi fangguru mongko angen-angen sira kabeh kefa kana hale kaya apa ana apa akibatul mujrimin apa akibate wong sing nglakoni dosa bi ingkari sebab ingkare wong mujrimin wa ya ta ikilah akibat iku halakuhum iku rusaya al mujrimin bila ada iklan disiksa wala tasalana susah sira Muhammad alaihi mengatasi prilakune wong kafir wala takunar aja ana sira fi ing dalam kerupukan Muhammad ki rasa susah nak dikomentari wong kafir mima sing apa wae yang kuruna kang komentar sapa wong kafir ku ing kang gawe rekodaya sapa kafir utawi iki dawuh utasliatur ngerem-ngerem manane menghibur lin nabi marang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayala tahtamma tegese aja gawe susah sira bimabihim kelawan rekodayane wong kafir rekodaya ale kae ngatas sira fa ana mung te ingsun nasiruka iku zat sing nulung kowe alaihim ngalano ing ngatas kufar wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Kula terangno masalah paham-paham semacam-macam ya. Mau kan Allah dawuh kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Dados sing ngerti barang gaib apa sing terjadi sesuk niku hanya Allah Subhanahu wa taala. Itu menjadi firqah besar di dunia. Sampai mereka menafikan bahwa Nabi juga tidak tahu perilaku kita sekarang. Sehingga mereka mengingkari semua hadis tentang sholawat yang bahwa setiap sholawat itu dipertontonkan di Nabi. Kemudian Nabi menjawab sholawat setiap umatnya. Ya setiap apa? Nah itu bohong besar. Allah itu ngendikan hanya begini, yang tahu barang gaib itu hanya Allah. Oke kita sepakat, yang tahu barang gaib hanya Allah. Mestinya ditambah dan yang dingertikan Allah. Dan yang cuma yang dingertikan Allah itu ngertinya karena lagi-lagi karena diberitahu. Dan itu ada ayatnya juga ayat ini sharihah jelas. Allah mensifati dirinya itu alimul ghaib ini di surat Jin. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada mir rasulin. Illa manir tato berrasul. Allah itu zat yang tahu alam gaib dan alam gaib yang dimengerti Allah itu tidak pernah dipertontonkan atau diajarkan ke yang lain kecuali Rasul yang diberi ridho. Jadi artinya apa? Ada beberapa barang gaib yang Nabi dingertikan. Paham gitu loh maksudnya. Tapi ya tetap dia karena posisinya Nabi itu di. Saya beri sekian contoh. Misalnya begini. Waraqah bin Naufal itu orang Nasrani, tapi dia penginjil yang sejati. Dia tahu bahwa Nabi akhir zaman mau lahir di angkatan dia. Ya akhirnya ketika Nabi sowan setelah mendapat wahyu kata Waraqah kan,
kamu itu nabi benar dan Anda dapat wahyu kayak Musa. Sayang saya sudah tua. Andai kan saya masih muda, saya akan membela kamu saat kamu diusir oleh kaum Anda. Kata Nabi Muhammad, masa saya diusir? Terus kata Warokoh, orang seperti kamu pasti ngalami diusir. Itu 1 hari setelah Nabi Muhammad jadi nabi. Kemudian beliau diusir setelah 13 tahun jadi nabi. Gitu, misalnya jadi nabi umur 40 tahun, diusirnya kan tahun 53, nabi umur pinten? Itu kan barang gaib, tapi tercatat dalam aturan-aturan kriteria nabi agar nabi ya supaya ngalami diusir. Nah itu ya barang gaib, tapi orang bisa tahu karena di ngerti. Sekarang di Masjid Biru, Masjid Khodro di Turki, itu ada di kubahnya, di menaranya itu ada tulisan Lataf tahunnal Konstantinia walatun fikunna kunuzaha fi sabilillah. Itu Imam Bukhari meriwayatkan itu tahun 200 Hijriah. Saya ulang lagi, 200 Hijriah. Dan itu hadis ditulis, dibaca ulama seluruh dunia. Zaman itu Konstantinopel masih dalam kekuasaan Romawi. Konstantinopel Turki ini. Konstantinopel yang terkenal tentang Turki. Setelah 600 tahun dari hadis itu diriwayatkan, Konstantinopel ditaklukkan oleh Pangeran Al-Fatih. Jadilah negara Islam. Makanya masjid ini jadi masjid apa? Al-Fatih. Tapi Nabi berani ngendikan itu. Taunya karena dingertikan. Paham ya? Makanya maksudnya kecuali yang diberi ngerti Allah. Jadi keliru kalau ada orang ono wali kiai kok ngerti barang gaib, sing ora barang gaib mau apa tok itu benar, tapi Allah punya hak mengertikan yang diberi ngerti. Mergo ono istisnae no wae, alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha mir rasul. Jadi Allah itu zat yang tahu barang gaib dan tidak akan mengertikan kecuali sama orang yang dikasih. Di antaranya tentu Rasulullah. Jika Rasulullah bisa menghentikan sayati ala nasi zamanun, nanti di akhir zaman ada perilaku begini. Coba sekarang lihat, saya itu hafal sekian teks tentang Syam. Nabi ketika menghentikan akhir zaman apa? Sayati ngene-ngene, terus di antaranya apa? Wayak surul harut, dan nanti banyak pembunuhan. Di mana ya Rasulullah? Fasyara ila Syam. Nabi menunjuk apa? Syam. Orang tahu semua, sekarang pembantian terbanyak di Syria. Syria itu Syam. Israel, Palestina juga. Zaman itu Nabi ngintikan bertanya, wamal harus, kasratul harus, di mana ya Rasulullah? Fasyara ila Syam. Itu diriwayatkan Imam Bukhari tahun berapa? Tahun 200 Hijriah. Sekarang kejadiannya sekian ratus tahun setelah dawuh Nabi. Itu ya barang gaib, Nabi perso. Itu makanya istilahnya yang tahu barang gaib siapa? Hanya Allah. Tapi kamu jangan berhenti di situ. Hanya Allah dan yang dingertikan. Paham ya? Jadi sama terus jangan menolak. Qur'ane jelas sing roh barang gaib apa tok. Nabi lah ra roh. Wah, yo kebablasan sampean. Lah Nabi ra roh barang gaib ora roh swarga neraka ora ketok. Sesuai bantah Nabi pisan. Nah, surga itu gini-gini. Kok tahu ya Rasulullah? Kan barang gaib. Yang tahu kan hanya Allah, ya gendeng bareng teman-teman. Lalu pentingnya ngaji seperti itu. Ya, jadi illa manir tato bir rasul, kecuali orang yang diberi ridha Allah termasuk rasul. Tidak hanya rasul, itu tadi atau yang diberi ngerti Allah kayak tadi Warokoh bin Naufal, Salman Al Farisi. Salman Al Farisi itu orangnya terpelajar, dia orang Nasrani itu kan, putrane pendeta, pintere ra karuan. Umurnya 120 tahun. Dia itu ngaji ke pendeta beberapa kali. Setiap ngaji dia omongi, wis ora usah ngaji mbek aku, wis ngaji mbek sumbere wis sapa nabi akhir zaman. Sampai 4 pendeta, lala pendetane bener. Titenane adekne nabi ku piye? Ya nabi ku ya lucu, alamatnya ku lucu. Di beliau itu layak balu sedekah tapi ya balu hadiah. Tidak nerima sedekah tapi nerima hadiah. Padahal barangnya sama. Sampai Salman Al Farisi itu menjadi buruh di Madinah. Padahal dia orang Persia, orang Iran. Pas jadi buruh dapat upah, dibelikan sesuatu gitu, datang ke Rasulullah. Zaman itu dia belum Muslim. Ya Rasulullah, saya ini orang asing, ingin memberi sedekah sama engkau. Jawab Nabi, saya tidak nerima sedekah. Terus nyuruh sahabat, cung-cungi pangan, aku ora oleh mangan sedekah. Salman Al Farisi bilang, hadhihi wahidah, ini satu alamat. Setelah seminggu dia kerja lagi dapat uang.
Ya sama, uangnya sama. Orangnya ya sama, Salman Al-Farisi. Yang diberi ya sama, Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, saya punya uang. Ingin saya kasih hadiah ke kamu. Nabi diterima. Iya, saya nerima hadiah. Diterima. Padahal barangnya ya bodoh. Hanya dibahasakan sedekah sama hadiah. Itu menunjukkan bahwa dalam nubuwah itu ada sandi. Sama-sama posisinya dikasih, tapi dibahasakan sedekah Nabi menolak. Dibahasakan sedekah hadiah Nabi menerima. Itu ya barang gaib. Salman tahu itu jauh sebelum kenal Nabi, tapi dia tahu bahwa di antara definisi Nabi atau alamat Nabi seperti itu. Dan nanti ditemukan ya persis seperti sifat yang dikenali lewat kitab-kitab rujukannya itu. Nah itu boleh karena dimengertikan. Karena apa? Dimengertikan. Banyaklah cerita-cerita sahabat yang alim, masyhur itu di kitab-kitab hadis masyhur. Sayyidina Umar itu ketika di Madinah pasukannya terdesak di Irak Madinah itu penerbangan 2 jam. Penerbangan 2 jam bisa bayangno jauh. Pasukannya terdesak, Umar dari Madinah bisa mimpin pasukan yang di Irak. Semua pasukannya dengar suara Umar. Beliau pas khutbah, ya Sariyah Al-Jabal, kalau Jabal tadi, ya Sariyah Al-Jabal, hei pasukanku kamu harus berlindung di atas gunung. Pertama pasukannya sudah santai-santai di ruang terbuka. Di sana kan gurun pasir ya, kalau ruang terbuka itu bahaya sekali. Semua pasukan dengar suara Umar. Akhirnya mereka sembunyi di atas gunung. Nah itu ya barang gaib, coba jarak Madinah. Sampean kene kita kudu waca ora ros trahum. Iku Madinah iso delok pasukan teng. Ngerti musuhe liwat kene, pasukane ning kene kalau enggak dingertikan, diperingatkan bahaya. Paket sing ngrungokno khutbah. Umar piye karepe tengah-tengah khutbah. Bilang ya Sariyah Al-Jabal, ya Sariyah Al-Jabal. Itu semua pasukannya dengar. Setelah sekian bulan pasukan itu menang pulang. Mereka cerita semuanya mendengar suara Umar. Terus yang Jumatan ya cerita, kita juga janggal karena tahu-tahu Umar bilang ya Sariyah aja. Karena ya Umar bisa gitu tapi karena dingertikan, dikasih keramat seperti itu. Ya banyaklah cerita-cerita. Sayyidina Ali itu masyhur. Dia ada fitnah Siffin, ada fitnah macam-macam perang BD. Kalau ditanya, kamu tidak takut mati? Tidak, mati saya tidak seperti itu. Tapi kamu tidak takut mati, fitnah sudah di Siffin? Tidak, mati saya tidak seperti itu. Nanti yang kena itu kepala saya. Sampai kena jum-jumah gini, terus pas sholat subuh. Jadi enggak di situ mati saya. Jadi mati itu sudah ngerti. Tidak, mati saya tidak seperti itu. Tenang. Ketika beliau sudah saatnya ajal meninggal, mau sholat subuh, malamnya sudah bisa tidur. Semua sifat-sifat malam yang diceritakan Nabi, ya ini kayaknya malam ini. Beliau aja nih serasional, gak ngimami subuh, gitu masalah. Mlebu metu. Tapi kok harus ngimami subuh karena ya seperti itu gitu. Ya sudah akhirnya beliau ngimami subuh terjadi pembunuhan. Utsman ya sama seperti itu ketika beliau perang ya pede saja. Setiap ditanya, enggak mati saya ada seperti itu. Karena sudah diceritani Nabi. Nanti kamu matinya seperti ini. Terus ketika beliau dikepung mau mati lah ini ajal saya. Memang gambaran mati saya seperti ini. Ya mati betul. Nah sampean Islam asli, ngerti barang gaib tenan asli. Itu asli orisinil Mas. Apa sesuai fitrah. Memang fitrah manusia itu tidak ngerti barang gaib. Jadi masih orisinil teman, mau bener-bener gak ngerti, jadi bagus lah itu masih orisinil jadi masih itu. Tapi kamu nggak usah menafikan yang ngerti, yaitu tadi ya, alimul ghaibi, fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtado mir rasul. Allah itu zat yang tahu barang gaib dan barang gaibnya itu tidak akan dimengertikan kepada siapapun kecuali pada yang dipilih Allah. Tentu termasuk Rasulullah. Jika Rasulullah itu tahu detail, makanya masyhur kan hadis uridot aliyah dzunubu ummati, setiap dosa umatku diperlihatkan ke saya. Saya tahu sampai ada orang yang dosanya karena ndakok upil atau ndakok napa umbel ning di masjid. Aku ya roh ganjarane umatku. Ganjaran paling gede wong sing ngresiki masjid. Sampai ketika Nabi, engko ning akhir zaman ada seperti ini. Nah termasuk fitnah akhir zaman Nabi ya cerita nanti ada pasukan gini-gini pakai tahta royatin sauda, pakai
Macam-macam itu detail sekali. Nabi ngendikan itu detail sekali fitnah akhir nopo zaman. Wae baru zina, sebenarnya akhir zaman itu zina terang-terangan. Ya, saat ini prostitusi ya terang-terangan tenan itu banyak hadis-hadis seperti itu. Ya termasuk ono hadis meskipun tidak ada di Al-Kutubus Sittah sebenarnya akhir zaman qalilun ulama katsirun kutubah. Ulama ilmu sidik tapi sing balik pirang-pirang. Kowe ngingkari ora iso. Qalilun ulama katsirin kutubah. Sebenarnya di akhir zaman ulama sedikit tapi tukang khutbah banyak. Lah saiki kejadian iki. Iya ta ora? Tapi Nabi ngendikane 1400 tahun yang lalu. Ya tetap dimengertikan. Nah, makanya alimul ghaib itu ya boleh. Ya Allah zat yang tahu ghaib dan tidak mengertikan ke yang lain kecuali yang diberi. Makanya kamu tidak usah mengkiri keramatnya wali hanya karena berdasar barang ghaib itu yang tahu hanya Allah. Ya cuma masalahnya kan orang sekarang wali apa ndak. Kadang kan wali versi awam. Angger sing suwana akeh wong nek omongan hati-hati terus dianggap wali, padahal goblok kira karuan. Wis goblok asli ini ngono. Tapi aku pedreng protes kok darani drengki. Setuju wali aku ora gobloke. Wis meneng ae, wis barno, enggak mati-mati dhewe, ayo mati ra yo mati. Kok repot, napa wae mati ora apa? Jadi ada sekian contoh di mana Nabi itu kelihatan tahu. Yang paling gampang sama ndelok teng hadis sahih. Itu kelihatan sekali. Misalnya Irak. Irak itu ngeri betul. Irak itu mal'un, ardun mal'unah, bumi yang dilaknati ya Irak. Karena Babylon yang menyerang Baitul Maqdis itu ada di Irak. Sehingga dulu sahabat sudah ngira Irak itu tidak akan aman. Al-Kufah Latafi, orang Irak itu tidak ada yang jujur. Said Husain dibunuh di Irak, Sayyidina Ali dibunuh di Najaf. Setelah itu ada pembantaian para ulama zaman Khalifah Ma'mun. Orang dipaksa mengatakan Quran makhluk. Akhirnya banyak pembantaian. Terus ada dinasti Abbasiyah, dinasti Fatimiyah, macam-macam sampai sekarang. Terakhir Saddam Hussein bantai ini orang Syiah Kurdi. Barang Kurdi kuasa Saddam Hussein dibunuh. Jadi kalau ulama baca itu, ya sudah. Hunalika zalazil. Memang di Irak itu penuh zalazil, penuh nopo guncangan. Terus Allah kalau bikin nama sudah didesain kalau yang akan terjadi seperti itu. Said Husain ketika diminta orang Kufah ke Kufah, beliau itu pertama di Medina. Orang Kufah minta beliau hidup di Kufah. Kata orang-orang Kufah nanti engkau di sana dihormati. Ada 30.000 orang yang membiat engkau sebagai khalifah. Said Husain percaya. Konsultasi sama Said Abbas bin Abdul bin Abbas ya. Abdul bin apa? Abbas berarti nak ngundang nopo paman ya. Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib, Husain, Sayyidah Fatimah, Rasulullah, Abdul Muthalib, paman mbah, paman misanan. Itu kata Said Abbas Al-Kufah Latafi, wong Kufah orang Arab bener, kebodohan cung gue, kamane cara Said Abbas, Abdul bin Abbas, kayak paling kebodohan cung. Said Husain ajarnya tahu, firasatnya tahu kalau beliau mau kebodohan, tapi ngendikan, tapi aku janji, dan para habaib riyen pantangannya nyulayani janji. Tapi aku janji purun man, paman. Ya gak apa-apa berangkat. Berangkat. Setelah mendekati Karbala, itu bahasa Arab karobun itu susah. Balaun itu bala. Ya itu lawalai bahasa Arab karobun itu susah. Balaun itu bencana. Dalam Said Husain itu tanya, mahada, ini apa? Ada Karbala. Niki Karbala. Said Husain langsung spontan ngendikan, ada karobun wa bala. Ya iki mari susah. Nah, adalah beliau dibantai ya di Karbala. Coba. Nah, dari dulu namanya wis Karbala, sebelum kejadian itu pun namanya sudah Karbala. Itu maknanya ya sekarang Karbala. Ya itu seperti itu. Jadi gak mungkin orang-orang spesial gak tahu itu gak mungkin. Cuma taunya ya itu tadi bedanya kan dikasih tahu. Ya tahu tapi kasihnya dikasih tahu. Itu cerita-cerita wali itu, ya memang khas-khas betul. Kayak Imam Ghazali itu mau meninggal tuh paginya kemis itu beli kafan. Itu kok dewe orang ngongkon santri ini. Tuku dewe terus, ya atus dewe bareng subuh Jumat subuh. Adiknya diceluk sini Mas Dudit, Cung, Rene, aku baru sholat, aku sekolah pengeran, serido pindah saiki. Kafannya tiga no adiknya 100 wirid, terus mati.
Ora kok kowe ngelowong, tiru. Gak lapor gak apa, gundul berangkat. Gak sopan wae. Jadi tuku kapan dhewe tenang ya tuku. Adike mengenang terakhir tuh pas habis subuh ngendikan ya Allah ar-ridho bil intiqal ila malikil mulki. Mun kula saniki ridho pindah teng alam malikil mulki. Mesti ya pindah kapundhut. Kafani ya terus kamu itu. Ya tapi yang ngertinya di lagi bareng. Lah itu orang yang dalam jarak 1 hari itu enggak ada yang sholatnya terlambat ngimami Imam Ghazali ikut menyolati. Karena sudah dikasih tahu Imam Ghazali, "Sik teko lho ya aku mati." Jadi sing jarak sedina ya desa teko. Ya sing ngundang Imam Ghazali. Jadi teko. Kan kok do teko gak terlambat, jadi wis ngerti. Ya dia tapi ya tadi lagi-lagi ngertinya di ngerti. Itu tadi Allah itu yang paling tahu alam ghaib dan tidak memberikan yang orang-orang kecuali yang di. Ya boleh kalau yang di ya banyak. Nah tentu yang untuk Nabi mujma'alah karena ada hadisnya, yang untuk wali ada yang percaya ada yang enggak. Itu kan urusan masing-masing. Nah, aku milih percaya. Jadi wali kekasih pangeran tetap sakit mawon. Wong inna wa ala kulli syai'in qadir, yang mustahil bagi Allah itu apa? Kan tidak ada yang apa? Mustahil. Ya buktinya kayak Ihya di karang Imam Ghazali berapa ratus tahun yang lalu. Itu nyatanya populer sampai sekarang. Dan itu banyak makalah yang menjadikan beliau keramat sampai sekarang. Orang tahu semua, antar wali tahu. Lah kira wali terus ra percaya, repot. Itu gale ana wong di desa miliar kowe dhuwit 2000 ora duwe. Mustahil ana wong di dhuwit. Dhuwit 2000 angel ra karuan. Wah yo repot nambah antem kromo ngono. Pepe ra di dhuwit terus ora percaya ana wong duwe. Kulo sampai sekarang yo kayak gak percaya mosok ana di dira miliar. Kok kulo ora tau duwe sakmono. Tapi kulo waras yo percaya yo ono lah, kowe ono ngomonjen Mas. Banyak itu keramat-keramat seperti itu. Nah, kalau menyaksikan di kitab Bukhari itu, kalau kan sering belajar Imam Bukhari, hampir yang diriwayatkan Imam Bukhari dan Nabi yang ngendikan itu memang nyata. Dan itu diriwayatkan dengan PD-nya Imam Bukhari sebelum itu terjadi. Itu tadi kayak Fathul Konstantinopel. Konstantinopel itu ketika hadis diriwayatkan itu masih dikuasai pasukan Romawi. Imam Bukhari riwayatnya ya percaya. Paling parahnya Sayyidina Umar. Masyhur kalau nanti cerita tentang mereka ini tambah tasdik iman bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi seneng guyon pas perang Khandaq itu kan Nabi sangat terdesak. Itu kober-kober Nabi perang Khandaq wis do kelaparan itu cepat guyonin. Salman mau nutuk waktu gak kuat terus mbek Nabi lapor Nabi ya Rasulullah ini ada batu besar yang napa tadi godam saya itu tidak kuat, gancur saya itu tidak kuat. Nabi dilapori ngoten mriku terus mendet air didoni disiram terus mikwal niku nggih ganco nih bahasa Arabe mikwal niku dipendet wae Salman terus dia gancokno Nabi niku ada sinar sampai tok Turki sampai tok Istana Putih ning Jordan. Istana Putih riyen posisine persis ning Jordan. Nah darani Al-Qasrul Baida dari Nabi kowe roh apa Man Salman itu sinar apa ya Rasulullah sampean kerajaane umatku tok Gedung Putih musim teng Jordan. Dia Nabi nak darani ordon, napa? Ordon. Ya Salman ya percaya wae. Dituthuk meneh tok Turki. Di Jordan itu yang kata orang Jordan sih Philadelphia atau apa yang asli itu yang di Jordan, yang di Amerika itu niru. Memang itu betul secara sejarah memang di Jordan. Wong munafik ku ngenyek Muhammad itu tambah jadi pelamun sejati. Wong dekne iku diperangi wong kafir delik-delik gawe Khandaq, gawe parit saking wedine kok mimpi menaklukkan Romawi. Tambah suwe tambah gedeng Muhammad itu. Jare wong nopo? Wong munafik. Tapi sahabat tetap percaya wae. Lho Nabi dikomentari ngono ya ora gelo, ya tenang ya. Wong nabi ora Mustafa. Bareng ono sinten itu ono Suraka itu elek ndik. Diguyoni ben Nabi. Kok Suraka kowe gelem nganggo mahkotane raja Romawi. Ya Suraka jape, ya purun ya Rasulullah, ya sampeyan kowe sing nganggo. Iku nek Umar krungu, sahabat krungu semua di depan umum Nabi ngendikan. Pun wala-wale zaman Nabi wafat, sesuai lahir Nabi wafat, Abu Bakar wafat, negara dipimpin Umar. Tenang ditaklukno tenan Jordania, Palestina direbut. Mbek sinten?
Umar. Pasukannya termasuk Salman Al Farisi. Bareng direbut rajane keplayu, mahkotane ceblok. Dia kan nganggo Suraka. Dinggo ora pantun celek nganggo mahkota. Dadi dinggo didelok ambek Umar mau diguyu-guyu perkarane elek ora pas kabeh nek nganggo. Dinggo ngalor gitu. Itu masyhur. Bareng dinggo terus sampai dipek padahal bertatakan intan. Terus Mbak Umar, ya Suraka ikhlak coplok. Lu nabi sing wis ngendikan sing kon nganggo iku aku. Dadi iki hakku jare. Terus jare Umar guyon. Ya Suraka nabi mau ngongkon kowe nganggo. Ora ana hadis kowe kon ngepek. Innama yaqulu laka lital bisa walam yaqul laka litamlika masyhur. Nabi itu hanya ngendikan kowe kon nganggo, ora kon ngepek. Padahal kowe wis nganggo iku wis dicoplok. Didol go Baitul Muslim. Lu coba bayangkan Nabi di era masih sugeng ngendikan sampai detik. Coba misalnya sing ngomong kowe, mesti Suraka wis mati, wae dalah keliru lah gampangane. Lah ya misalnya Suraka mati, ta Umar mati ra gak cerita-ceritono. Suraka nganggo napa? Mahkota. Dalah jenenge Suraka ya urip nganti menangi. Nganggo napa? Mahkota. Sing ora pas mau mergo elek wong elek kok dadi raja. Ya elek sahabat ya ganteng mos ngomong Arab. Tapi ora pas, ndik. Lah kayak seperti itu ya Nabi tahu tapi dingertikan. Makanya Nabi ngendikan tak hadis sahih, uti itu khazainas samawati wal ardi wa uti itu masyariquha wa magharibaha. Sebagian lewat wazuwiyali mulku ummati. Aku didudohno endi bumi sing aku dikekno pangeran. Nan aku ngerti sok mbentuk endi wae kerajaane umat. Akhirnya Nabi iso cerita Syam, cerita Jordan, cerita macam-macam, termasuk cerita Lataf tahunnal Koston Tonia, walatun fikunna kunuza fi sabilillah. Sok ben kowe iku iso kuasai Konstantinopel. Padahal zaman itu Turki wis dekat Casablanca. Casablanca itu dekat Spanyol, wis barang. Wala-wali zaman Turki dibuka, onok Maghribi, pun jadi negara Islam ngantos samandi. Padahal itu diriwayat Imam Bukhari tahun 200. Sementara ini 600 tahun untuk menjadinya nyata. Lah iku gaib napa gaib? Gaib, tapi bisa karena di tadi napa? Di. Jadi mulane kula suwun sampeyan ora usah melo aliran semacam-macam. Enggak bisa barang gaib diketahui selain Allah itu tidak tahu. Ya kalau yang dikasih tahu ya tahu. Ya kalau yang dikasih tahu ya tahu. Cuma masalahnya kan kita tidak mungkin mengklaim termasuk orang yang dikasih tahu. Karena mungkin masalah sampean kan tidak wali. Kan mau ngangkat wali sampean kan yo berat lah maksudnya berat. Berat. Tapi ya Allah ala kulli syai'in berdiri ya bisa saja. Jadi eling-eling ya. Jadi ayat sing teng surat namun tepat itu surat jin. Wae jesa ngalikur. Di antara Allah mensifati zatnya apa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan apa illa man irtadha bir rasul. Jadi Allah itu zat yang tahu barang gaib, sesuatu yang gaib dan barang gaib itu tidak akan dimengertikan ke sembarang orang illa man irtadha bir rasul. Jadi ada istilah kecuali orang yang diberi ridho Allah. Lah min rasulin itu min bayannya termasuk rasul. Jadi ketika ulama min rasulin itu bukan hasr hanya rasul dah, termasuk yang diridhoi itu diantaranya min rasulin. Jadi ada kemungkinan tidak rasul kalau dekat Allah diberitahu. Buktinya tadi ada Waraqah bin Naufal, ada Sayyidina Umar itu kan tidak rasul, tapi nyatanya ngerti barang apa? Gaib. Paham ya kalau maksudnya? Paham ya? Jadi bukti bahwa tidak harus rasul. Tapi sama rasa GR. Tapi nak uripe terpola ya roh kan sesuk seblojo ta ora ketok ora iso. Lah iku ngerti tapi kan ngerti-ngerti mergo apa biasa, tapi kan iso wae nyatane sesuk sugih. Iso wae sugih sebelum sesuk ora duwe dicolong wong kan padha-padha. Ya padha-padha ora jelas nek. Tapi kan ra penting ya. Dieling-eling ya terus kula suwun jenengan kudu percaya hadis teng Bukhari ya. Di antarane hadis-hadis itu ngendikan ulama-ulama Nabi kalau muji Islam itu memang dari timur itu luar biasa. Sekarang itu memang ketok. Nabi itu nak bakas Islam mau minal masyrik ambek maghrib. Kok wetan, kulon, kumulon, kutok, itu Casablanca itu. Maghribi, terus Turki, ngetan saya itu ke Indonesia.
Dari Imam Nawawi sing aran Majmu' niku yo kadang ngrapati percaya tapi dekne ulama. Apa tak percaya model wali den. Mulane Islam itu angel berkembang ning Janubi lan Simali. Jadi Islam itu dicap Nabi pokoknya nara ngetan kulon. Jadi jarang sing janub itu sisi utara atau selatan. Cara mana aja cek sugeng ya tak bocor. Mungkin ya bang sisi utara kutub selatan betul tiangnya apa mereka. Lah itu memang modern betul loh Nabi itu. Nabi itu ada yang ngitung, itu ada profesor di Mesir itu. Sekarang orangnya masih hidup. Itu Nabi itu pernah nebak beberapa kota itu diukur meterannya itu sama persis. Yaitu pas ngitung luas pintu surga. Pintu surga itu luasnya antara kusen satu dan kusen yang lain. Ma bena misro ayil jannah. Misro itu segamane kusen apa senak terus gini. Sing digoni apa itu? Sing digoni engsel lho jadi. Gawang yang satu dengan yang lain itu kama bena ailah wa basra. Pokoknya Nabi nyebut daerah-daerah kalau enggak kayak Mekah Ailah yang Mekah Basra itu dihitung oleh orang sekarang itu dihitung itu jaraknya sama. Persis sekian ratus kilo. Padahal Nabi ketikane ya koyo glojare ya santai ketikane. Pokoke gampang swarga iku koyo antarane Madinah iki utawa Madinah iki. Kota yang disebut itu beda-beda tapi diukur sekarang itu persis. Meterannya itu sama. Padahal Nabi kan enggak tahu meteran. Wong Nabi ku umi. Itu karena dingertikan. Karena kayak tadi wajah ala binal bahro ini. Tanya ilmuwan siapa saja itu tahu kalau antara air tawar sama air asin, bu, ketemu kayak apa itu pasti ada sekat, ada hadis. Ya Nabi ada tahu wong ummi, tapi menjadi tahu karena diberi tahu. Itu dihitung itu so persis. Nah, kalau kan spesial sinau kitabul fitan, fitnah akhir zaman. Itu memang jelas Nabi itu nyebut Syria, Syam. Sekarang yang benar-benar zalazil itu Syam itu mulai Irak, Lebanon, ya macam-macam. Sama neto wae. Mulai kapundute Sayyidina Ali teng Najaf, Said Husain teng Karbala, terus tragedi dinasti Abbasiyah, tragedi Ma'mun, terus terakhir paling ngeri tragedi Timur Leng. Itu kan akhirnya bikin kerusuhan juga di Irak. Dinasti napa Timur napa Leng. Jenis macam-macam terus sampai mergi wow Babylon itu kota sihir. Ya, Raja Babylon ini yang dulu menghancurkan apa? Baitul apa? Maqdis. Mulane diadab pangeran wong Babylon ora iso tenang. Mulane cara ulama-ulama nak Irak gunjang-ganjing ku sangel dandanane mergo Babylon termasuk kota sing malun. Mungkin sehingga ulama itu menghindari nempat di nopo tenggudi Babylon. Wa ma unsila alal malaka ini di Babila harta terus zalazil wal fitan itu kata Nabi fa asyara ila Syam. Nabi membuat isyarat di Syam. Sekarang pembantian terbanyak di mana? Di Syria. Nah kalau seperti itu jelas ini barang ghaib yang Nabi zaman Sugeng disebut dan diriwayatkan oleh khiyaru ummati kayak Imam Bukhari, Imam Abu Dawud, Imam Nasai. Kemudian itu kita tahu lewat kita belajar dan tahu secara nyata sekarang terjadi. Taruh saja kalau Imam Bukhari tahun 200 sekarang bener 1430. Nah itu tadi ya melane kalau suwun macane aja mok kula ya lauman fis samawati wal ardil ghaiba illa wa tapi macane apa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada bir rasul. Iku fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi nawa rasul. Artinya kalau rasul yang diridani Allah niku punya akses menjadi tahu barang-barang napa. Wa alam wa ditaruh